Bismillahirrahmanirrahim. Makhul bin Abi Muslim Syahrab Asyami radhiyallahu anhu Ad-Dimishqi kang basa Damaskus Syria. Qala Abu Abdillah ma'a'lamu ora ngerti ingsun bisyami Syam afqaha ing wong sing luwih ahli fikih minhu tinimbang maksud. Wa qala Zuhri rahimahullahu taala ulama salah satu telu. Ulama ilmu telu badakara lan nyebut sapa Zuhri makhulan makhul min setengah sing salah satu. Qala tinni bi Allah rahimahullahu wa manusika ilaihi natakallum fil qadar batil. Mau te perkara nisika kang sinisbat la apa ma ilaihi maring makul minatakallum sangge ngomong fil qadar indang qadar batil. Mau te perkara nisika kang sinisbat la apa ma ilaihi maring makul minatakallum sangge komentar fil qadar batil. Jadi nek ana ulama ahli hadis kok dianggap nate komentar tentang qadar mesti napa batil kok idza dzikral qadar fa'amsiku ketika disebut masalah qadar fa'amsiku rata-rata ahli hadis ngikuti itu maka kita tidak boleh komentar karena tadi kalau kowe ngingkari qadar ya kafir nerangno ya kafir kok nak nerangno iku hadmu syariah apa hadmu syariah kowe nerangno qadar kabeh ditulis ngene kalau berlebihan ya kafir juga karena hadmu syariah karena di situ menafikan fungsi amal fungsi doa. Tapi kedarani al-amru unufun bahwa sesuatu itu dimulai sekarang Allah sendiri tidak punya protap, tidak punya rencana di zaman azali ya kafir. Jadi kedarani sesuatu urung dibersani Allah di zaman azali. Ane angger ahli hadis kok dianggap ngomong qadar itu batil. Kok etikane ahli hadis bi idza dzikral qadar fa'amsiku. Kalau ada pembicaraan tentang qadar fa'amsiku, maka kamu harus ngambil sikap apa? Imsak, menahan di mana? Ya mau cara Abdul Qasim Al-Junaidi ngomong qadar itu pecundang mergo hadmus syariah terus koyo ora ono penting itu mau pentingnya apa ikhtiar paham ya tapi kowe ngomong sesuatu itu baru kayak ikhtiar baru kayak doa ya kafir berarti kowe menafikan sesuatu itu wis ditulis ning qadar terus yang paling selamat temu imsak namanya tapi ya tadi setelah banyak paham-paham yang melenceng akhirnya mau tidak mau lama itu ngarang kitab akhirnya kitab-kitab itu dipenuhi penjelasan qadar tapi itu satu kejadian sing torek sing anyar teko kenapa sing anyar wes kejadian ini barang sing anyar teko itu ora iso merubah hukum asli tapi hukum asli itu iso dirubah mergo barang sing anyar teko wis ngono iku hukumnya pengeran sallallahu mau misalnya ke kumpul neng omah mbek wong wedok sing ora mahram itu haram napa tapi misalnya cawe wedok dibedak bajingan atau diperkosa berlindung ning kowe itu dadi haram itu mau ana kejadian mergo kowe nyelametno saka wong dolim meskipun sawise iku ya monopotensi kowe dolim bisa tapi tetap kowe wajib ini dalam konteks iku paham ya dadi padha ngomong qadar itu haram. Tapi sausai qadar ditafsirkan orang-orang yang enggak jelas, maka kita yang jelas menjadi ngomong qadar. Tapi proporsinya itu raddus syubhat, hanya nolak barang sing salah. Berlebihan dari itu ikut salah. Apa berlebihan dari itu ikut salah. Jadi eleng-eleng ya, tapi hukum itu hukum asal itu al-imsak anil qadari wal qadar. Karena Nabi ora tau ngendikan qadar. Nah ngendikan ya mau simpel-simpel khairihi wa syarrihi. Wa enggak. Apa detail. Semakin detail hadmu syariah apa? Menghancurkan apa? Syariah. Kalau zaman Nabi ngendikannya dibantah sahabat itu menunjukkan betapa bahayanya ngomong qadar. Nabi espek-tope wong itu ngendikan dibantah sahabat. Ketika Nabi ngendikan ma min ahadin illa wa yu'lamu maq'aduhu fil jannati aw nar. Tidak ada seseorang kecuali sudah ada kepastian dia beranggota surga atau beranggota neraka. Jadi pemondok ini aslinya rapati ono gunane. Terus ditulis, oh goblok maksudnya ora cara kowe nginceng loh mahfud itu rugi loh ngaji. Mergo serah tulisannya goblok ngono jane. Rugi kan. Utawa kowe ditulis kiri. Nganti mati wis sak iki semua alasan. Tapi berhubung gak roh, kerja keras, soalnya tapi tetap aja iri. Paham ya? Rugi gak nginjeng kotak-kotak? Ya rugi aja deh. Tapi misalnya kayak yakin, aku mau keputusan soal Allah dewi cek mama, gak aku kira apa suka. Itu kafir ya Allah nggak barani mama ngerduin keputusan. Ya mesti harus duwe. Jadi ngomong ya keliru, orang ngomong ya keliru.
Nah, kalau ahli hadis dinisbatkan ngomong qadar mesti batil. Mane manusia ilahi minat takallum fil qadar batil. Kalau ada orang cerita bahwa makhul adalah orang yang ngomong tentang qadar itu batil karena beliau ahli hadis. Nah, itu nak zeng Imam Sanusi, ulama-ulama ahli kalam, Imam Asy'ari, memang pegawaian ngomong qadar, manjen profesi ini ngomong qadar, tapi iku wis li amrin aridin, ana barang anyar teko sing ana, yaiku banyak orang yang enggak pinter yang menyesatkan ngomong qadar. Iku mau merumat ajnabiyah itu haram. Tapi nek ajnabiyah dikejar-kejar wong di berlindung ning kamar itu dadi halal. Meskipun gede potensi haram ya beres itu. Ya kok perkembangan. Jadi nak kue soleh tenan barang bajingane semula ke beres mbak tak terone omahmu iku wis halal pas lho gak luwih gak kurang. Tak terus ojo metu bahaya. Wah, itu ya repot. Padahal bajingane wis gak ono iku wis kabeh ndolem bisa no. Gak itu sing ngejar mah dadi padha wae no. Jadi kok angel ya. Jadi Nabi ora api-api, wong ngendikan qadar dibantah di sahabat. Terus sahabat yo ora iso masyhur. Tapi bantah yo ora bantah jidal, ya bantah istifham, ya bantah golek penjelasan. Jadi ma min ahadin illa waqad ulima maqadu fil jannati awin. Sahabat langsung protes, Fatima nakmal, kalau sudah diputuskan kenapa tidak harus ngamal? Apa Fatima nakmal? Sebagian riwayat fa'ala ma nakmal, lalu kita ngamal atas nama apa ya Rasulullah kalau semuanya sudah diputuskan? Masyhur Nabi ngendikan i'malu fakullun muyassarun lima khuliqallah. Jadi kowe ngamal kabeh itu akan dimudahkan sesuai catatan. Nanti nek sinau wis wangel kabeh wis ora usah tenanan alamat iki. Pasti alamat goblok wis goblok. Sombong temen ge alamat goblok. Oh mergawe amen bodoni wong wis berarti alamat fak. Oke, selain wis fakir apa? Selain fakir ya alamat kau fakulun muyassarun lima khuliqallah. Jadi kabeh itu dimudahkan sesuai desain awal dia diciptakan. Bagaimana pergerakan dunia itu wis ngono pengen. Eling-eling makanya ana ahli hadis kok ngomong qadar manusia ilaihi minat takallum fil qadar batil. Kalau ada orang mengidentikan makhul sebagai orang yang komentar tentang qadar, informasi kok utawa apa karena dia ahli hadis mesti etikanya apa imsak alif takallum fil qada'i wal qadar. Itu fiasanata salah sa'asyrata kabundut tahun 103. Rojak bin Khaywa al-Kindi al-Falastini radhiyallahu anhu ahadul alam salah sini berapa wong alim qala Ibnu Sa'din karena ana sapa rojak usikotan sikofadilan terung sing mulya akhirul ilmi terake ilmu. Waqala matur al-warad maro itu syamian afdalan. Maro itu ora ningali ingsun syamian ing syam afdal kang luwih utama minggu dibanding wano. Illa naka kecuali lamun sak temene sira ida harrata. Nalikane gerakno sira ku ing ikila rojak bin khaywa. Wajat tamu kemetuwi sira ing rojak syamian hale wong sing banget sami. Maksudnya syam identik mbek wong alim. Wonge meneng tapi sekali kamu pantek pasti dia kelihatan orang sana, mesti kelihatan wong alim. Mata sanatasnya asrota sanat. Rawaan Muslim dan Bukhari ma'alakon haliti ta'ala. Nanti ta'ala gitu. Bukhari Muslim belum meriwayatkan riwayatnya roja asal ada penguat nama. Asal ada penguat. Ujungnya mu'alak itu digantung. Jadi misalnya ngeten. Ana muridé Mbah Mun cerita tentang Mbah Mun. Kowe ora ro adile ya ora ro fasike. Napa ya ora ro adile ora ro fasike. Kalau langsung kamu terima, kamu nggak tahu fasek dan adilnya. Langsung kamu tolak juga nggak mungkin beraro fasek. Maka riwayat ini kita terima jika matan yang diriwayatkan atau tema yang diriwayatkan dikuatkan oleh man huwa awsaqu minhu, dikuatkan oleh orang yang lebih sikok. Jadi nunggu konfirmasi mbek man a'la minhu atau man sing awsaqu minhu atau man sing a'dalu minhu. Niku jenenge mu'allaq apa? Mu'allaq. Ya, jadi kebiasaan ngene ilmu hadis. Rawahul Bukhari mu'allaqon. Imam Bukhari mau tapi masih mentaklek. Cara saiki memberi catatan. In rawada li kalimat naman huwa asbatu minhu wa man huwa awsaqu minhu qabilnahu wa illa fala. Jadi diterima secara mu'allaq apa? Diterima secara mu'allaq. Jadi maksudnya enggak mandiri. Itu nak sing riwayat Mbah Mun muridé terkenal alim parah, itu langsung kita terima tanpa catatan apa? Tapi nak orang enggak jelas tadi ini apa? Mu'allaqon kira-kira ngono iku pamane paham ya. Jadi diterima
Tapi bergantung man huwa awsaqu minhu atau man huwa abadu minhu atau man huwa ahfazu minhu meriwayatkan. Sehingga matan ini clear ya Pak? Clear karena diriwayatkan sing awsaqu minhu ahfazu minhu. Luwih hafal luwih sikoh. Wal arba'atul baqiyatu lan klimrano sapa al arba'atul baqiyah papat sing liyane. Amr bin Dinar al-Juhni Maula bumi itu jadi budak merdekani wong Abu Muhammad al-Makki al-Asfar Mahadullah alam wa imatul Islam. Rawang ngewanto sopo Amr bin Dinar anil abadulati sanggung bongso Abdullah wa ghairihi. Wa anhu as-Sufyanani Sufyan itu Sufyan bin Uyainah bin Sufyan as-Sawri Muhammad dan Muhammad bin Salam Muhammad bin Guru Imam Syafi'i Guru Imam Abu Hanifah wa khalqun an makhluk mata sanata sitin wa isrina mi akhraj jalan sita. Muharib bin Tithar as-Sadusi Abu Mutarrif al-Kufi Rawa Ani bin Umar wa Abdullah bin Yazid al-Fatbu wa Jabir wa Ubaidillah bin Barra bin Azib al-Aswad al-Nafr wa anhu lan sangking Muharib atau wa rawa anhu atau terus ketika disebut Muharib maka kita garansinya adalah apa? Dia pernah ngaji Ibnu Umar, ngaji Abdul bin Yazid, ngaji Jabir, ngaji Ubaidillah bin Barra satu wa anhu wa rawa an Muharib atau bin Sa'ib wa Abu Ishaq as-Syaibani wal A'mas wa Khalqan. Artinya dia juga garansi satu seorang alim Imam Ahmad itu muridnya Muharib. Qala Tsauri rahimahullah taala komentar soal Tsauri Imam Tsauri. Ma yukhayalu ora tau den bayangno ilayya maring ingsun apa ani ra'aitu Zaidan. Ani satemene ingsun ra'aitu ningali ingsun Zaidan sing afdal min Muharib. Sufyan As-Tsauri terutama niku alim-alim wong komentari saya enggak pernah terbayang ada orang yang lebih zuhud dibanding Muharib. Ya, dari Imam Syafi'i itu cara bahasa Indonesia itu mayu khayal lebih. Saya tidak pernah membayangkan ada orang yang lebih surut ketimbang Muharib. Mata fi wilayati Khalid bin Abdullah sanata sittata asyara wa mi'a akhrajal Bukhari. Umar bin Abdul Aziz bin Marwan al-Umami radhiyallahu anhu itu termasuk wong top tenan. Nah ini penjelasannya paling kata. Kalau terang Umar bin Abdul Aziz niku Bani Umayyah, Bani Umayyah itu rata-rata digedingi wong akeh. Kok dianggap duwe khilafah itu berontak utawa ngudeta Sayyidina Ali. Eleng-eleng dadi Bani Umayyah citrane buruk sekali. Mergo dianggap ngudeta hak sing mestine wae Sayyidina Ali. Tapi wasemono Allah maringi mutiara sitok niku Umar bin Abdul Aziz. Jadi wis pangeran kersane ngono. Dadi sangka Bani Umayyah iku lahir salah siji yang mujaddid. Ora cuma mujtahid tapi napa mujaddid niku Umar bin Abdul Aziz. Padahal dene Al-Umawi napa? Al-Umawi. Dene sangka dinasti napa Umayyah. Semenjak itu terus kaya ana rekonsiliasi. Ora ana wong Bani Umayyah ditampa wong kabeh kaya Umar bin Abdul Aziz. Padahal dene Bani napa? Bani. Utai Umar bin Abdul Aziz al-Khalifati Khalifah al-Adil kang banget adil. Al-Musma'u kang den sepakati apa ala adalati ngatasi adile Umar bin Abdul Aziz. Al-Imamul Hafidh yaiku Imam Al-Hafidh. Bahkan kowe ngaji Bukhari, ngaji Muslim itu kabeh barokah Umar bin Abdul Aziz. Ya, jadi pokoknya Imam Syafi'i itu di guru jenenge Imam Malik. Ya. Imam Malik di guru Imam Zuhri. Ya, Imam Zuhri itu ahli hadis sing ditugasna Umar bin Abdul Aziz tadwinul hadis. Tadwinul hadis. Jadi awal pembukuan ilmu hadis itu atas perintah Umar bin Abdul Aziz. Dan ketika itu dia Amirul Mukminin presiden. Jadi kunane kuno gerakan apik secara massal itu mesti melibatkan presiden. Lalu wong ora oleh gedung khalifah, cocok ra cocok wong kudu pro khalifah. Meskipun gremeng sithik-sithik napa? Gremeng sithik-sithik. Iki mau koyo kaji. Kaji sing digerakno kiai-kiai utawa wong saleh-saleh, kadang yo macam-macam, kadang kebodhon, kadang ra kebon. Sing digerakno negara senajan to panitiane bank kadang non muslim. Kadang bagian birokrasi ya non muslim, tapi kaji siluan negara itu wis terjamin. Padahal tidak semua panitianya muslim. Kok saleh muslim kadang ora. Lho nggih to, misalnya kowe kaji lewat BRI, kadang direkture non muslim, kadang tailere non muslim. Tapi karena sistem yang akurat, koma saja ditulis, duitmu kacer ora ono sing ilang, apa? Kacer. Mergo negara. Dikunane kuno itu negara yo ono hikmah, ono hikmah. Ini misalnya kita jadi pemimpin fase, sono program negara santunan. Masuk ke yang medit lah mau tidak mau kan menyalurkan itu, nah orang ditangkap KPK. Jadi cocok.
Kudu mbok salur senajan to. Kowe mentale medhit. Jadi negara di sisi apik itu wong ora iso mengeksploitasi dirinya sendiri sesuai watak. Mane Allah ge negara yo ono hikmah. Kowe dadi ekstremis Allah ge negara ono hikmah. Misalnya kok ini gampangan. Misalnya Indonesia satu negara yang mayoritas Muslim. Paribasannya kayak saya kira sholat lah. Nah jadi bupati lah sholat wisin. Itu kok wong akeh. Apa? Gue saya ini medit pol, medit pecirit. Soalnya program bantuan tunai langsung. Orang bisa salur penjara. Akhirnya gelem ya nyalur. Nah contohnya ngati wah iman ini jika itu kelebihannya negara, Pak. Nah ketika Umar bin Abdul Aziz itu menyuruh Imam Zuri tadwinul hadis, itu bahkan hadis yang merugikan Umayyah itu tetap diriwayatkan. Bahkan riwayat yang menyudutkan Bani Umayyah itu diriwayatkan. Karena memang beliau perintahnya yang adil. Ane orang wong nulis hadis kecuali illa wa fi unuhi minnatun. Dia mesti utang jasa sampai Umar bin Abdul Aziz. Kau yang membukukan tadwinul hadis itu Umar bin Abdul Aziz. Karena dia presiden itu bisa masif, masif seluruh. Sing dikongkon wong sing disepakati ahlinya itu Imam Zuhri, gurune sinten Imam Malik, gurune sinten Imam. Mbok akhirnya mas. Semenjak itu wong belajar hadis tenan. Iku ana bukune. Nah, dhisik kan gak riwayat sangka lisan sing diapal utek. Ahli bekti utek. Cara ngono tenan ya tuntas. Tuntas hadis tolong lari ke bali sik cepet-cepet. Ayo ribet kan. Wala Rasulullah man salaka tariqan yaltamisu fi liman salu tariqan. Bali sik ribet kan. Berhubung ditulis, dicetak kan karek gue gawa ngorek, kadang-kadang ya lali, terus kok maca meneh lek meneh, kok lali maca kan lumayan apa? Lumayan. Gara-gara dibukukan apa? Itu baru kayak Umar bin Abdul Aziz. Nah, ini disebut Al-Khalifatul Adlu Al-Mujma' ala Adalati Al-Imamul Hafidh Amirul Mu'minin. Qala Maimun bin Mahran rahimahullah ta'ala maka ana ora ana sapa ulama inda Umar ana ing sandinge Umar bin Abdul Aziz illa talamidatan kecuali koyo murid. Dadi ulama di depan Umar bin Abdul Aziz koyo murid saking alim Umar bin Abdul Aziz. Qala dawu sapa Al Hasan Basri sapa Hasan Basri rahimahullah ta'ala lama jaa semangsane tumeka apa nakyu apa berita kematian Umar bin Abdul Aziz. Wong Arab nak darani berita kematian nakyun apa eling-eling. Anak yang wong Arab ini berita kematian bahasa Arab apa? Nakyun apa? Jadi mulane napa kata Sayyid Umar Hafid ketika ngomentari wafatnya Yai balahoni nakyu, mana balahoni nakyu datang ke saya berita wafatnya beliau. Wong Arab nakyu. Lama jauh semangsane teko apa nakyu berita kabundute Umar bin Abdul Aziz. Jadi Hasan Basri ngendikan ketika datang ke beliau berita bahwa Umar bin Abdul Aziz ngendi kabun komentarnya dia mata khairun nas apa mata khairun nas mata kabudut sapa khairun nas api-api manusia kana ana sapa Rojak bin Haiwa al-Kindi yujalisu iku ngancani linggo sapa Rojak iku nomor alfabet tak ento lelatan faham mongko me apa siraju apa lampu ayah muda ento mati apa sira faqoma mongko ngadeg sapa Haiwa wali kan Rojak bin Haiwa lur ahadul a'lam ya napa ahadul a'lam mau kan nabi cerita tentang Rojak bin Haiwa al-Kindi al-Falastini iku nate dolan teng Umar bin Abdul Aziz kanca ngalim saulang lagi kanca ngalim dolan ke situ nginep faham masirat ayah muda lampu meh mati wong dhisik lampu blek lampu petroma kok meh mati faqama ilaihi yuslihahu tentu Rojak karena sebagai rakyat biasa kependan dari Fak sama Ali Umar mongko sumpah alihi ngatasi iki sapa Umar layak dan ke lugo wae waqoma Umar Fak ketika mana dia presiden lampu mati ditata pengawali ora oleh dhewe saking agape Umar bin Abdul Aziz qala faqultu lahu taqumu anta ya amiral mukminin mosok jenengan noto lampu Umar bin Abdul Aziz itu cara mondok rene ya lampu pejot ya tuku ditoto dhewe dipasang-pasang dhewe dari presiden. Taqumu anta ya amiral mukminin mosok sak jenengan noto lampu. Faqala kumtu wa ana Umar wa jalastu wa ana. Jadi kamu cara Umar wong kok celok amirul mukminin aku ya tetep Umar. Jadi mangan mi ya Umar, ra duwe dhuwit ya Umar, duwe dhuwit ya Umar. Jadi awane
Dia meskipun Amirul Mukminin yang diingat statusnya sebagai Umar, hanya sebagai pribadi. Ada wong kudu ono. Ada kula nu bae kecelok wong alim lah to ngebus to anak to ning pasar. Wong kuwi jaman eling kuwi wong alim, kuwi Gus kuwi Kiai. Umar bin Abdul Aziz ora ngono, telu angel bukan kuwi aneh-aneh. Aneh-aneh. Lha nek dene wong alim ora dihormati tersinggung ora diberapa. Bocah ora tau ngaji. Model Umar kabeh kumtu anak Umar wa jelas tuh ya wa anak Umar. Lah aku mulang kepeksa, terus iso mulang kowe tak kon mulang kowe. Asane sakake kitabe apa? Sakake kitabe sak kabeh apa? Lah kula siap pensiun, tapi kan masalahnya kan ulama-ulama sing kabudut ra trimo kitabe kok waca kowe. Dadi ra karo. Ono sing ngarang terus buka. Kitab kok dadi ngono piye? Kacau kabeh apa? Mau nambaran Allah kan ditaklek, apa taklek muni insyaallah, apa kono barang. Perkara ini fakih, saya taklek iku insyaallah. Jadi mu'allaq ning bab fakih, bab hadis iku beda napa. Qal wa amarani anastari lahu soban bisiddati darohim fa ataituhu bi fajassa fa qala huwa ma uhibbu laula anna fi layina. Wa amarani perintah sapa Umar bin Abdul Aziz ni maring sun anastari lahu soban bisiddati darohim. Jadi lambune rega 6 dirham fa ataituhu bi Fajas Saudi demek, jasa mana itu? Wakola gua mau hubul laula anifilainya. Ini aku seneng banget, tapi sayangnya terlalu apik. Kol fabaga itu, mongko nangis sing. Kol fama yubikika. Kol sing nangis no jenengan apa? Kol ate itu kawa anta amirun fitobin bisit timi ati dirham. Fajasas tahu wakul tahu gua mau hubul laula fi khusyurna. Ate itu kawa anta amirul mukminin fitobin bisit tati darorim. Fajasas tahu wakul tahu gua mau hubul laula anafilainya. Gue masyur. Jadi kalau cerita singkat ngeten wae artine niki ngeten. Umar bin Abdul Aziz durunge dadi khalifah wong stylish, wong suka maca, masyhur. Ya, ada stylish, ada orang yang suka maca. Kuba ya jenenge orang kaya yo ganteng, kaya pesek wis ora pengaruh. Wong pesek elek kok men maca. Malah ngrusak pemandangan. Padahal asline gua ganteng, senengane maca. Gua ganteng senengane maca anake raja, ponakane raja, koyo gua ya. Ikut tiap ngongkon wong tuku klambi, siti ngongkon ya rojak kok. Berkali-kali dikembalikan. Perkara ini, klambi ki rapi, kasar. Jadi dia selalu mengembalikan baju sing dirasa kasar, padahal harganya mahal. Jadi kurang sempurna sithik dikembalikan. Nah, pas dekne dadi Amirul Mukminin, iku nak ditukokno klambi kemahalan dibalekno mergo kemahalan. Jadi kamane pas jabat, pas sufi. Justru karena jabat dia ngambil alih sufi. Paham ya? Nah, mulane penen daerah iku nangis. Riyen jenengan setiap tak belikan baju kasar komentar ora gelem aku iki kasar. Saiki wali tak tukono sing halus, mbok balekno mergo kalus. Paham ana? Iku pokoke ngono manane iku. Kowe paham ora pokoke ngono. Ya fafaka itu fama yudika kol iki dawuhe pengawale ataituka wa anta amirun bitaubin bisistimi ati diramin. Amir maknane ijek gubernur apa? Gubernur. Fajasa qul wa muhibbul ala fi khusyuna. Wan dadi Amirul Mukminin tak tukokno klambi mok 6 dirham wae jenengan ra kersa. Dadi kamane ngene. Zaman jenengan gubernur atau bupati tak belikan baju bisiti miati dirham berapa? 600 dirham. Jenengan isih ra gelem mergo ana khusyuna, ana kasare. Padahal harganya berapa? 600 dirham. Lah saiki jenengan Amirul Mukminin tak tukono klambi mok regane 6 dirham. 6 sampai 600 lho. 6 dirham murah banget. Tapi jenengan balik mergo mbok rasa iku terlalu halus. Paham ya? Jadi iku masyaallah tenan. Faqala ya rojak. Niki dalil kula termasuk pengagum Umar bin Abdul Aziz. Mulane iki sebenarnya dadi kiai dia hafid ora kabeh temene yang hafid. Orang mulia no kaget. Hafid ora dimulyakno. Ora payu rabi kaget hafid ora payu. Biasa wae masuk hafid kowe ya Umar, hafid ya Umar. Yo aku sapal Quran duha kok sering ra di dhuwit, kowe tetep kowe ora usah gowo-gowo hafid temenan. Urip koyo kula utang pasar utang ngebis. Soale ora penting kowe kula punya sisi sebagai pribadi. Cuma apa semula nganggo alime. Mula nganggo gobloke kan kita perlu. Jadi kalau nganggo alime pendak mulai. Mergo gak iso nganggo gobloke kan kita wis rusak kan saiki kita ya.
Aku ngalih mau pondok ning pasar ketemu wong ya akhirnya tomak toblok. Akhirnya arep-arep dihormati wong bocah ora karo-karuan. Nganggo alim pedak pula karena memang dibutuhkan alim. Nah, nganggo alimnya kan kita rusak. Ya mau lasi ama coba lasi man. Dari guru deh. Lasi apa? Muridnya baca lasi man. Agak ono bahasa Arab lasi man. Bareng dijelas juga. Lasi man. Lasi man tanggamu. Ya gue jadi mulang aku goblok ya, bang mulang. Ya rusak, mau kita pun nasi mas, repot. Ya jadi Umar bin Abdul Aziz itu luar biasa. Ketika jadi gubernur atau jadi bupati, stylist itu gua ya pol. Ditukokno kelambi 600 dirham, itu jadi balik, kurang sempurna. Barang jadi Amirul Mukminin itu kono kelambi 6 dirham kelarangan, wah kelarangan. Ketika mana zaman jadi bupati gubernur lambine komol, bareng jadi presiden malah tuh kuning gantri pandangan cukup gak kondang tuh ya, kondang, jadi kondang nomor jenis masyhur nama lagu ini ya misal khulafa, jadi gelar ini apa ya misal khulafa, jadi dianggap khalifah itu papat, terakhir tentu Ali, setelah ada Fatrah. Ana wong sing jenenge Umar bin Abdul Aziz lagu-lagu ning Arab nang undang ya khamisal khulafa orang kelima dari 4 khalifah. Faqala mengko dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz ya roja innali nafsan tawwaqa. Inni sak temen innali sak temen tetep kedue ingsun nafsan ana jiwa tawwaqatan kang banget bronto. Takot bronto apa nafsi ila Fatimah binti Abdul Malik fatazawwatuha. Aku iku wong sing sangat ambisius. Ketika kepengen Rabi Fatimah binti Malik kesampaian, kudu kasih. Nah, ini malah ini ambisius susah, asal nanti digunakan yang baik. Jadi ini dari Umar, ini kulon tenang. Saya ini orang yang sangat ambisius. Ketika aku kepengen kai Fatimah binti Malik, kudu kasih. Ketika aku pengen jadi presiden, yo kudu kasih. Nah, aku yo kepengen mlebu swarga kudu kasih. Carane semua larangan aku tak tinggal. Jadi maksudnya pangeran orang apa-apa, kayak kowe kan ngono, kepen ngomong kudu kasih, kepen rokok kudu kasih, kepen turu kudu kasih, kepen mlaku-mlaku sore-sore kudu kasih. Lha iku bagus. Sakjane kepen alim yo kudu kasih. Pas kepengen sing positif sak cover ya, Bang. Mari goblok ya iku. Paham ya, mari goblok ya. Sakjane gak masalah, ambisius itu gak masalah. Paham ya? Jadi mestinya kowe kan wong ambisius, ben rokok kere lah ra di dhuwit, ben rokok kudu kasih. Utang-utang lah. Wis karuan kere ra di dhuwit ben mangan mie yo kudu kasih, utang-utang lah. Ben mlaku-mlaku kudu kasih, gasap sepeda motor lah. Kudu kasih. Lah iku cara gak masalah, tapi kowe kudu fair, kepen hafid lanya kudu kasih. Ben bu swarga yo kudu kasih. Jadi ketika menang ditegur, lu jenengan kok saiki dadi ngoten piye? Aku iku wong sangat egois, sangat brontok, sangat ambisius. Ketika aku seneng Fatimah binti Abdul Malik kudu kasih, aku kasih ngerapi. Ben dadi khalifah kasih, aku saiki dadi khalifah. Saiki waqata qatilal jannah, saiki jiwaku kepengin swarga. Yo kudu kasih. Dengan cara-cara zuhud sing ekstrim apa? Zuhud sing ekstrim. Kewan ini rumah Abdul Aziz. Oh yo, ben rokok kudu kasih. Ben mlaku-mlaku kudu kasih. Jalan-jalan sepeda motor apa? Gasap-gasap. Oh, apa itu tuh? Bareng wae kepengin ngalim. Sampai semarin rokok itu. Muka-muka rokok yang males kue nyekel kue sak kober itu. Rokok itu mari ambisius ya ribet ngerokok. Jadi rokok tak ceritain rokok itu aktif. Jadi wong wis liwat ning siratal mustaqim ora kok dibaro. Ning isor ora gantol. Wah parah rokok itu parah. Ora kok tengok-tengok meneng ae ku ora. Ono tim penggantol apa? Tim penggantol. Wah ke jahanam kalali itu dikuandul. Dadi wis ana sing tukang ngoyak sirat. Ana sing gantol ya. Lah wong dalane cilik ijo digantoli iso kebayang. Nan kula ora direncana liwat niku resiko. Kowe nek iso ya kudu kalbarkil khotib wis mencu langsung pos. Ana sing koyo manuk pos. Kowe nek liwat iku resiko. Kok ora sekedar liwat, kau ono sing gantol iki. Ya wis wong ra digantol wis akeh cebloke malah. Ribet neraka iki. Jadi yo
Ya roja, innali sak temene ingsun nafsan duwe jiwa tawakotan kang akeh brontone. Cara saiki ambisi, yes. Takot bronto apa nafsi? Nafsuku tau bronto ila Fatimah binti Abdul Malik. Fatazabat, aku kasil nganti tarabi. Wa takot ilal imaro. Aku yo tau ambisi dadi pejabat. Fawal itu akhirnya aku yo iso jabat. Wa takot ilal khilafah. Aku yo tau ambisi dadi khalifah. Fa adraktu. Aku saiki dadi khalifah. Saiki wa takot ilal jannah. Aku nak wakota ketan teman-teman bronto apa nafsi ilal jannati maring swarga mane fa'arju moko arep-arep ingsun an udhikah yang metu ingsun ha ing jannah. Jadi kemana ketika aku ingin masuk surga yang ngotot kudu masuk surga termasuk dengan cara semua fasilitas duniawi saya tinggalkan meskipun saiki aku khalifah. Mana iki kan? Aku orang malah zaman ini utangnya mangan, pemenang zaman suge, mangan nanti gelege, zaman melarat turun lengger, pemenang suge, turun, zaman melarat boros pemenang suge, zaman melarat bentuk wong ayu, pemenang wis suge, bawa ya ora jelas. Tapi yo oleh nak halal oleh, tapi kan lucu, urip lucu, gak jelas ya, jelas. Jadi ajane ambisius itu bisa dikelola secara positif. Ya, kok zaman melarat, gue melarat kan sekarang melarat kan. Kepen ini kan kudu kasih, ben mlaku-mlaku kudu kasih. Nah contoh tadi duit, sepeda gasap, mlaku-mlaku nek numpang. Wes ina-inane wong iku kok lakoni demi asal kasih. Lah mestine ke yo ngono, aku ben alim yo kudu kasih. Ya ku fair, napa? Ora ning hal-hal sing ora jelas positif ngotot. Bareng sing positif sak kober. Ya wis mari ruwet ya jadi hasil Umar bin Abdul Aziz akhirnya jadi satu metode masyhur, metode bahwa nafsu itu rasa mbok ingkari tapi dikelola, napa? Dikelola. Ini masyhur gawe wong tasawuf nafsuka mati atuka farfubiya. Nafsumu itu kendaraan menuju Allah. Kayak kula ini kan seneng tertutup. Kan ora pati seneng kumpul tiyang. Tapi aku tertutup itu demi sinau. Ya wis. Nah aku tertutup demi sinau, ya wes saiki aku terbuka ya demi mulang. Demi mulang, akhirnya ya mulang. Mereka kepengen guru manfaatin umat Kanjeng Nabi. Kadang sing salah itu ya wong-wong itu melok salah. Kadang-kadang wong alim di paradi jaluk restu gawe pom gawe toko. Ki opo hubungane wong alim gawe toko. Ribet masyarakat. Semua masyarakat itu lucu kan. Kultus mbek wong alim mergo ndek ning alim, tapi bareng ngerti nak ngalim. Kondo mau toko laris hubungannya kok apa? Lucu kan? Adanya nak ngerti wong alim yang ngaji, wis titik hubungan wong alim yang ngaji. Malam bertamu juga ngano toko laris lucu itu hubungannya apa itu? Hubungannya loh. Yakin nak wong alim hubungannya mandi, tapi penggunaannya orang hubungan mbek ilmu. Lucu kan? Kelakuan ngono iku kudu mari ruwet, nomor itu ruwet yang ngono. Kayak kulon rasa sampeyan tak regani, piye-piye derene kecelok golek ilmu, tak kei sarana tak ulang kayak suaras. Wah. Soal gue sak enakmu dhewe misale mondok men aturan jan nek omah men kon ngarit ae ra kok betul. Nang terus mondok betah iku perkarane nek omah di bangko ngarit ta mondok ceritane Mbah Mun. Paling tak kenal ceritane Mbah Mun. Jadi kiai tau keliru ha. Aku tahu nyongkok bocah sing berenan ning pondok capek kok prei-prei kok ning pondok dianggap capek. Tak tahu itu prei-prei buka mulai. Satrine lukunan ngomakan ngarit. Jadi wah cari bapak rugi to mulai kok husnudzon. Jadi ajane Mbak Mun sempat husnudzon. Bocah apike ngono preinan gak mulai. Baru ditakoki kejujuran apa? Ate ngomong kan ngarit kok. Ribet masa santri itu. Mulane iki ben gue tak anggap jujur ya ono jujure paling misalnya ra jujur banget ya ono jujure prenane bondo yo ngaji. Nah contoh orang ngaji-ngaji banget tetep agak turune. Wah ngaji ku subuh sak jam saiki sak jam. Kok bara sak jam lagi 3 jam. Turumu pirang jam. Gaya doanya ini mau 3 jam kan? Turune 12 jam. Terus apa orang jam? Wisut tau. Pemenang sing radi duit tak apa. Kalau yang bodoh di konco radi duit, ngerti tak gugah. Melek apa le Gus gak di apa.
Alasannya masuk akal ya. Jadi gak ada nyali melek. Karena melek itu kan butuh aktivitas. Dan itu butuh biaya. Jadi ya cerdas. Ya terus melek wong. Kadang-kadang pikir ya cerdas, oh. Karena kalau ini pengagum mau pikir cerdas. Malah ewopol, Gus. Gue rasa pengagum mau pikir bagian dari itu, rasa. Rasa. Kalau bewong goblok ya kau wong pinter ya mau menghindari barang sulit. Ya, jadi ambisius susah, apa? Ambisius. Kalau kita bisa ambisius untuk halal duniawi, harusnya nafsu ambisius harus kamu jaga untuk halal sing ukhrawi. Kalau kita bisa ambisius untuk halal duniawi kudu kasil, nafsu seperti itu tidak seharusnya kamu hilangkan. Cuma ambisiusnya untuk halal sing akhir. Mulane dari Umar bin Abdul Aziz, innali nafsan tawwaqah, apa? Innali nafsan tawwaqah taqat ila Fatimah, fatazabbat wa taqat ilal imara fawallaitu wa taqat ilal khilafah fa adraktuha wa qad taqat ilal jannah mane fa arju an utrika. Jadi kamane zaman aku seneng dunya ngotot, saiki aku seneng akhirat ya apa ngotot, termasuk dengan cara zuhud meninggalkan fasilitas dunia. Justru ketika beliau Amirul Mukminin ya, justru ketika beliau Amirul Mukminin itu luar biasa. Akhirnya hasil tenan. Ini gerakan pencatatan hadis masif sak dunia zaman itu digerakkan Umar bin Abdul Aziz. Ketika mana umumnya khalifah rak gerakno pajak, gerakno pungli, dia orang gerakno penulisan hadis. Dia ini presiden. Betul wong diumumno, siapa yang punya riwayat hadis 1 atau 2 lapor saya. Lapor jatuh Imam Zuhri. Jadi sahabat yang desa-desa. Kan dia menangi periode sahabat. Cerita kenangan kubek Nabi ditulis. Akhirnya ada sahabat yang hanya punya kenangan Nabi 1 hadis, itu pun tercatat. Karena lapor, saya pernah ketemu Nabi sekali, tapi saya didawi ini tercatat. Padahal ketemu Nabi marotan wahidah, marotan itu baru kayak Umar bin semua di sini. Jadi kalau saya kira, mau melarat kabeh daftar, siapa sih melarat daftar untuk biaya untuk apa? Bantuan bansos, kabeh melarat. Jadi itu. Lalu zaman Umar bin Abdul semua nih, siapa sih diriwayat apa? Hadis, odo tulis. Jadi gerakannya nasional. Kala dawu sapa rojak wa qawam tu siwa. Wa qawam tu lan nakwim ingsun. Cara saiki kenapa nyondro apa? Mentakwim. Dadi ngene, ketika Umar bin Abdul Aziz pidato, bajune tak sekal, tak kira-kira regane sakmene jenenge qawam tu apa jenenge cara Jawa? Naksir ya, Pak? Naksir ya? Ya, narif pokoknya walhasil ngene. Jadi kamane kok kowe ahli klambi kelas gandri, kelas Lawangan, kelas mall, iki kelas Singapura kan cara wong ahli klambi kan ngerti. Di kelas Singapura, kelas gandri. Kamane Umar bin Abdul Aziz pas pidato kok klambi kelas pandangan, kelas gandri. Jari sing apa? Jari roja, dan roja ulama, tapi nek ana khotbah ya diusil, itu lho klambi rego piro. Jadi mulai dhisik wong padha wae. Padha wae kang dibule. Ndekne ku khotbah kok malah sing diamati. Iya. Padha wae sebelum wong. Kala dawuh sapa rojak. Wa qawam tu lan naksir ingsun setiabahu wa yahtub bisnai asyara dirham. Jadi regane klambine mok 12 dirham. Bandingno zaman rong khalifah regane 600. Ini kacake kan langit bumi. Wa kanat kibaan mengaku kibah semacam serban wa amamah wa komisan wa sarawil wa ridaan wa khufaini wa qulan suwa. Ya semua yang aku pakaian sing umum-umum dan semuanya kabeh regane 12 dirham. Wali zuhdi hadal imam lan krana zuhdi ikla imam wa ilmi lan ilmune hadal imam hukka dadi nyoto alina ing atas kita annaskuruhu fi silkiha ulail alam ing dalam untean mengkono-mengkono wong alim. Jadi kita cara Said Muhammad, Said Muhammad, kita semua ulama karena Imam Umar bin Abdul Aziz begitu hebat, kita sebut beliau adalah fisil kihaulail alam, termasuk mata rantai orang-orang alim itu mesti kita memasukkan Umar bin Abdul Aziz. Senajan toh dia seorang khalifah, ya meskipun dia seorang khalifah. Wa Umar bin Abdul Aziz ma'dudun dan etung ma'dudun awal ulama engkawitane ulama wal umara al-mujaddidin sing dadi ahli tajdid. Jadi lucu kan, dekne khalifah, dekne presiden, tapi orang sepakat dia mujaddid. Karena tadi setelah jadi khalifah
Justru pelakunya ekstrim, semuanya demi akhirat, semuanya demi Islam, semuanya demi li'ilai kalimat. Kayak apa positifnya? Seorang khalifah orientasinya li'ilai kalimatillah pasti masif karena dia seorang presiden. Gak ingin ono presiden kok lomo, itu mesti sa Indonesia karena sekali kebijakan sa Indonesia. Saat zaman Pak SBY, ono BLT, zaman Pak Jokowi, ono bansos kan enaknya. Wong soleh kok jabat itu kan langsung kebaikannya masif. Ya meskipun resikonya tadi nak pasrah bener ya masif. Ya tapi Umar bin Abdul Aziz kan bener terus akhirnya ya semua kebaikannya masif. Mulanya terus apa? Wa huwa ma'dudun awwalul ulama wal umara al mujaddidin ala ra'sil mi'ah. Yang atasnya periode 100 tahun pertama kama ada Suyuti wa khairu wa hukka lahu dzalik, dan memang layak untuk itu. Bahasa Arab saiki nak layak. Jadi hukone kene ora sapa artine mabni majhul ya, mergo mesti dibahas napa wa hukka lahu dzalik. Memang dia layak seperti itu. Itu bahasa Arab saiki. Nah bahasa Arab kuno diwaca hakka. Terus tengene Quran kadzalika haqqat kalimatu rabbika. Nah teng bahasa Arab saiki udah dimajhulno wa hukka lahu dzalik. Mane itu mriki di harokati murid-murid Said Muhammad mergo mboten pati lazim maksudnya bahasa ini benar dalam era sekarang, tapi dulu itu nggak pati lazim nanti harokat. Tapi serau sambo artinya mabni apa? Majhulis, pokoknya dia memang layak seperti itu. Wa hukka lahu dzalik. Kayak gue misalnya layak goblok, mondok turu ya wa hukka lahu dzalik. Ya dene goblok malah pinter aneh itu. Lho ke pinter malah aneh turu kok pinter, iku wangse tapi kan malah ribet. Sadok goblok ngajen kotura. Jadi wong turu 8 tahun tuh kono pinter jenenge suwi ya. Kono pinter jenenge 8 tahun. Di Imam Asim pinter ngono mondok 30 tahun. Di Imam Asim guru kita Qorib Asim mondok itu 30 tahun sregep. Nek kena mbok tiru mulai nek mondok umur 15 tambah 30. 45. Ora mbok tiru wis mulai rapi wis mati wis bar. Mondok Imam Asim itu piro 30 tahun. Imam Suyuti ngaji balaghah tok mek gurune 18 tahun. 18 tahun cerdas ngalim. Iku mondoke ing balaghah tok 18 tahun. Ayo, sekarang iso bae mulane bareng ngarang kitab terus ilmune susuk-susuk ngaji srogem 18 tahun. Coba bocah goblok 18 tahun mondok iki ana alime. Paling gak alim regane bareng. Wong meneh 18 tahun mau cerdas. Mulai itu Semarang kita. Ora kok santri saiki mulai latihan bergawe, kadang kebodohan multi level ada ribet. Ya anjen pantas kebodohan, ngene pondok ora tau bener ora kebodohan. Wa hukka lahu dzalik sadune. Wa tilana amalu hadal imam fi tadwinil fiqh. Alladzi fi istahaqqa ayakuna mujaddidan. Wa tilan teko mesti teko secara riwayat lan kita. Maksudnya wayati lan teko Dawi Said Muhammad ini ikrari Said Muhammad Ensofi Gentile Said Muhammad. Padahal kudune Said Muhammad itu rata Umar bin Abdul Aziz kudu. Mergo beliau itu turunannya Sayyidina Ali. Ya tentu turunannya Sayyidina Ali dalam konteks ini ya turunannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mestine ana mangkel ambek Umar bin Abdul Aziz. Mergo Sayyidina Ali sing mbah-mbah Said Muhammad iku musuhe Muawiyah, musuhe Bani Umayyah. Lagi ngetokno nak Said sing alim insaf napa? Insaf. Baik kaya apa Umar bin Abdul Aziz iku Bani Umayyah, napa Bani Umayyah sing notabene musuhe Sayyidina Ali. Tapi Said Muhammad sebagai wong alim alama sing munsif tetep ngakoni tope Umar bin Abdul Aziz. Bahkan beliau ikrar, kita saiki untuk fikih sing mudawwan. Kita sekarang mendapatkan fikih yang mudawwan. Kita sekarang dapat hadis sing mudawwan, sing terbukukan kabeh iku barokah Umar bin Abdul Aziz. Lani beliau nak istilah wayak tilana. Maksudnya lana temriki ilaina no. Jadi wayak tilan jadi teko lana maring kita apa amalu hadal imam apa aktivitas ikilah imam. Datang sampai kita pun ada fikih yang mudawwan, ada hadis yang mudawwan, ana ilmu sing mudawwan kabeh iku barokah amalu hadal imam. Gara-gara aktivitas utawa kebijakan sing dilakoni Umar bin Abdul Aziz fi bitida tadwinil fiqhi ing dalam ngawiti pembukuan fikih. Paham ya? Alladzikang ya ayat fikih wal hadis. Teman-teman ini maksudnya fikul hadis, bukan fikih kados fikih jenengan tentu masih indukannya, masih apa? Indukannya. Alladzikang bihi kang tadi istahaqqa. Haki sapa Umar bin Abdul Aziz ayakuna entono Umar bin Abdul Aziz ana iku mujaddidan iku mujaddid. Jadi kamane
kita ini Dawi Said Muhammad, kita yang sampai sekarang mendapatkan fikih, mendapatkan tadwinul hadis, mendapatkan dokumentasi ilmu, kabeh iku jasane aktivitas atau kebijakan sing dilampahi Umar bin Abdul Aziz. Dawi Said Muhammad jazakallahu khairan. Itu kan luar biasa. Justru saya ngendikan Said Muhammad itu luar biasa karena beliau turunannya Sayyidina Ali. Harusnya kan ada sentimen negatif sama Umar bin Abdul Aziz, tapi beliau meninggalkan itu semua karena insaf beliau ya khas beliau sebagai Sadat Alawiyin, Sadat Abu Hasaniyin, sehingga ikrari semua kebenaran. Jadi insaf tenan. Begitu juga Sadat Alawiyin yang lain, kata Abdul Al-Haddad, kata Sayyid Abdul Al-Haddad semuanya. Baik yang Al-Hasaniyin, kata Sayyid Muhammad, maupun yang Husainiyin, semuanya ngakui hebatnya Umar bin Abdul Aziz. Padahal beliau adalah dinasti Umayyah yang notabene adalah musuhnya Sayyidina. Tapi ketika beliau benar, semua Hasaniyin, semua Alawiyin, semua Husainiyin kuwabe ngakoni Umar bin Abdul Aziz. Ini kalau redaksi ini senang banyak tilana amalu hadal imam fi ibtida'i tadwinil fiqhi alladhi fi istahaqqa ayyakuna mujaddidan. Jazakallahu khairan. Muka-muka males Umar bin Abdul Aziz Allah khairan yang kabian. Mata sanata ikhta wa mi abada sanatain.